mina tegelikult olen näinud küll neid olukordi, kui tagasisidet saab liiga palju olla või noh, ma arvan, et ma olen näinud või noh, kus mina olen tundnud, et tagasiside saab muutuda kontrollivaks, et ta hakkab juba suunama absoluutselt igat sammu, aga see sõltub jälle, mida me teeme, see, mis meie praegu kirjeldasime, ma arvan, et seda tagasisidet nii-öelda ei saa olla liiga palju, sest see on ikkagi õppimise protsessile suunatud, aga kui me hakkame neid nii-öelda tagasisidestama, just kui andma iga asja eest linnukesi, mis õppija on teinud, iga tegevus, iga väikene liigutus, on ju. Et see võib küll olla selline nii-öelda ülepilgutamine tagasisidega, mis tegelikult ju võtab õppija selle nii-öelda õpetaja kontrolli alla, täieliku õpetaja kontrolli alla. Et seda jällegi haridussüoloogia vaatest võiks vältida nii palju kui võimalik, et see ei tekita autonoomia tunnet või vastupidi, see tekitab sellist õpitud abitust, et õppijal just kui on tunne, et kõik on kontrolli all, et küll on hästi struktureeritud olukord, ma tean täpselt selle eest, ma saan 2 punkti, selle eest ma saan 3 punkti, nii ja noh, aga tegelikult see fookus õppimiselt on siis juba ammu kadunud ja noh, me aegalt ju kurdame ise, et õppijad õpivad ainult hinnete pärast, aga just täpselt selliste asjadega selline olukord tekibki. Et loomulikult igal õppijal on vaja nii-öelda aru saamist sellest, et kuidas ta läheb, mis siin toimub, kuidas mul läheb, kuidas mul, noh, seda nad vaatavad juba esi, kuidas mul teistega võrreldes läheb, noh, seda ei saa vältida, et see tuleb. Aga jällegi, et mida rohkem õpetajal on endal ka, mis on aru, turvalisem, siis ei teki selliseid kaheti mõistmisi, et mul on täpselt ära reglementeeritud, kui palju eest mitu asja saab, või no selle eest saab nii palju selle eest, nii palju selle eest, nii palju nii, moodustatakse sellised kindlad, noh, rubrik on ta ingliskeeles, mis ta on hindamismaatriks äkki või maatriksid, ei, aga et see tasakaal on nii õhkõrn, et mina isiklikult pigem arvestades seda, et tagasidest on alati motivatsiooni toetav peab olema ka, mina väldiksin nii palju kui võimalik sellist ülereguleerimist nii-öelda sellise tagasidestamisega ja ma isegi olen kunagi Hollandis käisime ülikoolis arutlemas inseneripedagoogidega, kes õpetavad insenere. Ja nemad ongi märganud, et näiteks, et kui nad hästi üle pingutavad nende hindamismaatriksitega, siis nad nimetsid, et õppijatest kujunevad strateegilised õppijad. Ehk siis nad hakkavad õppima ainult niimoodi, et nad kogu aeg ajavad näpuga järge. Et ei sentimeetriki rohkem, kui on ette antud. Ainult nii palju. Just, täpselt. Et mis näitab väga hästi, et kuidas keskkond saab väga sellaiste imelike asjadega nagu suunata seda, et kuhu poole lapsed hakkavad nii-öelda kalduma või õppijad. Et keskkonnast väga palju sõltub, et alati kui me vaatame, et ahaa, lapsed käituvad nii, ahaa, nad õppivad ainult hinnete pärast. Kohe jälle vaatab, okei, huvitav, mis on need meie tegevused, mis suunavad lapsi küsima ainult, kas selle eest saab hinde ka. Või siis jällega mõtelda, aga mida laps tegelikult sellega mõtleb. Sest ma arvan, et ma olen kuulnud väga palju õpetajad ja ma ise olen ka tundnud sellist, aga ma mäletan, et mingil ajal ma olen ise ka isegi tudengite poolt, et kas selle eest saab hinda. Ma tunnen nagu torgetaina. Mis mõttes sa küsid sellise küsimuse, et me siin naudime õppimist. Aga miks sa tegelikult saab mõjud nagu isiklikult solvavana lausa, et mis mõttes on ja kas te olete siin hinda pärast. Aga siis jällegi, noh, sa saad ju kohe aru, et okei, aga siis järelikult mina pean midagi teisiti tegema. Ma pean neid rohkem toetama, et neil ei tekiks seda hirmunud küsimust või seda, noh, kui ta ei ole just lihtsalt selline, noh, uudisimu, et vaatame, kuidas meil siin on, aga kui ta on tõesti selline, nii-öelda, et ma teen ainult hinde pärast või et ma kardan, et äkki sellest saab või ei saa hinde, on ju, siis järelikult ma pean endale otsa vaatama, et mida ma olen teinud niimoodi, et selline küsimus on tulnud. Ja võib-olla tagasisid, et võib ka liiga palju olla, kui meie ütleme vastus ette, kui meie anna õppijatele ruumi natukene mõelda ja eksida ka, meie ise küsime, ma ei tea, 3 sekundit ootame, näeme, et keegi hakka vastama ja kohe ise vastame. Või ma ei tea, kui õppija palub abi ja siis näitab, mida ta teeb oma vihikus ja õpetaja tuleb tema juurde ja siis hakkab ütlema, et nüüd pane kirja, ma ei tea seda, nüüd pane kirja seda, ma ei tea, nüüd joonista alla, mis iganes. Ja siis tegelikult kõik ütleb ette, mitte annab, ma ei tea, vihjat ja aega selleks, et mõelda. Aga meil on oluline aru saada, kuidas ta mõtles, siis me oskame tagasi sidestada. Siis me teame, kuidas teda on vaja toetada ja millest tagasi sidet vajab just see õppija. Aga selleks siis ta peab, ma ei tea, kas avaldada oma mõtet või ma ei tea lahti kirjutama või ma ei tea kirjutada, panna kirja kuskile. Ja siis õpetaja näeb, aha, võt siis millest seisneb viga. Ta lihtsalt ei tea, ma ei tea, puudus strateegia. Või temal oli lünk teadmistes, aha, siis ma tean, kuidas teda toetada. Ja siis ma annan talle tagasisida. Kui ma kõik ütlen ette, see ei ole tagasisida.